Okolice Słońska i Przyborowa, samo centrum Parku Narodowego Ujście Warty. Najmłodszy park narodowy w Polsce, 19 lat temu założony, na powierzchni nieco ponad 8 tysięcy hektarów. Ciekawostką parku jest to, że nie posiada on swojej otuliny, dlatego że otulony jest parkiem krajobrazowym o tej samej nazwie, Ujście Warty, z którego 19 lat temu został właśnie narodowy wyłączony. Symbolem Parku Narodowego Ujście Warty jest gęś tundrowa. Może gdzieś tu w mojej okolicy zobaczyć ją można. Na pewno można ją obserwować, trzeba być tylko cierpliwym i przybywać tutaj o różnych porach roku. A wtedy takich fantastycznych sąsiadów, jak tamte gęsi czy tam bocia, można zobaczyć bardzo wiele razy. Ten poziom wody, który tutaj widzicie na łąkach, to jest całkowicie normalna sprawa w rozlewiskach Warty, tuż przed ujściem do Odry. Ale muszę wam powiedzieć, że wody tutaj bywało kiedyś dużo, dużo więcej. Ale to już będzie zupełnie inna historia.